Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье цӀийи йис алукьзава. РагъэкъечӀдай патан уьлквейрин бязи календарра и алукьзавай йис лугьузва яцран йис я. Чаз малум тирвал, яц зегьметдал рикӀ алай, кьуш квай гьайван я. Чна умуд ийизва къвезвай йис чаз бегьерлуди жедайди. Къе, 30 лагьай декабрдиз, райондин яратмишзавай интеллигенциядин векилар, школьникар ва культурадин работникар майданрал экъечӀнава. ЦӀийи йисан шадвилин мярекатар худди кутазва. Исятда чун алазва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай скверда. Ина райондин аялрин яратмишунрин кӀвале чпин шадвилин дем кутунва. Гьа ихьтин мярекатар къе тухуда райондин кьилин культурадин дворецдин гьаятда ва ина еке цӀийи йис къаршиламишунин шад мярекат кьиле фида. И мярекатра гьазурнавай материалар чна куь фикирдиз гъизва. Райондин кьил са жерге жавабдар къуллугъчияр галаз райондин администрациядин пуд мертебадин дараматда кардик квай идарайра къекъвена. Мубарак хьуй квез. Хъсан йис хьуй, агалкьунар авай йис хьуй. Роберт Владимирович, квез объектар артух хьуй. Инал чарар артух жедайвал. Агалкьунар хьуй. Хъсан, халкьдиз къуллугъдай настроенияр хьуй квез. Нариман Шамсудинович, гьабуруз цӀинин йисуз авайди ахьтин право, вучиз лагьайтӀа гьабур кьван объектар цӀинин йисуз са райондини авунвай туш. Гьабур вири гъиле кьунвазвайди, абур гъиле акъуднавазвайди я. Чаз цӀи кӀанзавайди абурун чандин сагъвал я. И самое главное чир хьухь. Кьасумхуьруьн районда къачур гьи месэла хьана хьайитӀани, атӀа патал кьилиз акъудзавайди. ГьакӀ мекак агалкьунар хьуй, чан сагъвал хьуй. Мубарак хьуй. Мубарак хьуй. Аялри садикдиз физвай пуд савад. Пуд савад. Гьи садикдиз? Юкьван Стас. Юкьван Стас. Авани ихьтин четинвилер? Ну, ва. Куьне гила гузвайдини очередь? Ва, очередь акъатна аял. Аял атанвачир, аял цӀийи кьилелай акъваз хьиз. Они сами в Махачкале живут. Вуч четинвилер ава, зи вуч куьмек герек? Аллагь рази хьуй. Сара, квезни балаяр гзаф хьуй, гьабур хуьдай квез къуватар гурай, мумкинвилер гурай Аллагьди, хъсан хьтин йис хьурай квез алукьзавайди, мубарак хьуй квез виридаз. Салам алейкум. Квез алукьзавай йис мубарак я виридаз. Куь кӀвалера шадвилер хьуй, агалкьунар хьуй. Салам алейкум. Хъсан кӀвалахар хьуй, образованиеда агалкьунар хьуй. Исятдани пуд автобус квез хтун хъувунва цӀийи йисан алукьдалди, кӀвачиниз вегьедалди. Иман чӀехи ам я, агалкьун я райондин. Кьуд муаллимдиз виш агъзурна пулар ганва правительстводай грантар яз. Имани чи райондин образованиедин хъсан агалкьунрикай сад язва. Кьве школа эцигзава, сад эцигнава. Къведай йисуз садикни школа эцигзава. Ибур вири куь зегьметдин нетижаяр. Гьавиляй мад сеферда чи вири коллективдин патай квез мубарак хьуй, агалкьунар хьуй. Тербия артухардай, тербия хъсанардай гьахьтин къуватар гуй квез Аллагьди виридаз, чи муаллимризни, квезни. Зегьмет чӀугвадай мумкинвилер артух хьурай, чирвилерни артух хьурай чи аялриз, тербияни артух хьурай. Куь кӀвалахдилай вири месэлаяр аслу я. Хъсан йис хьуй квез, куь багърийриз, куь хизанриз, куь балайриз. Мубарак хьурай квез. Подарокар гана хтана. Пишкешар гана, я? Низ гана куьне? Чун кӀвалериз фена. КӀвалериз фена? Кесиб хизанриз, ахьтин кӀвалида аялрин. Шумуд хизанриз гана? Чна са, если вири кьуртӀа, са 100 кьван аялар чаз районда хьана. Я. Аферин, баркалла, квез агалкьунар хьуй, къуватар хьуй, мубарак хьуй. Пакаман йикъар. А, Ибрагьим Керимович. Вучиз акуна? Суварин йикъар, суварин настрой ава. ЦӀийи йис мубарак хьуй. Чухсагъул, чухсагъул. Квез мубарак хьурай. Исятда Сергей Алимович эцигзавай чи вилик мажбурнамаяр, везифаяр, абур кьилиз акъуддай къуватар гуй чаз виридаз, квезни. Вучиз лагьайтӀа квелай гзаф месэлаяр аслу я. Чилерин эминидин иесияр я куь райондин главайрихъ галаз. Гьавиляй квез къуватар гуй, хъсан йис хьуй вири патарихъай цӀийи йис. Мублагь йис хьуй, хизанри, балайри шадардай йис хьуй, квез кӀвалахдани агалкьунар хьуй. Вири коллективдиз. Мубарак хьуй квез, гадаяр, алукьзавай цӀийи йис, агалкьунар авай йис хьуй. И кардик кхьенвай кӀвалахар вири кьилиз акъудай къуватар гуй квез. Чухсагъул, чухсагъул, квез мубаракрай алукьнавай цӀийи йис. Къведай йис генани хъсан йис, мублагь йис хьурай, начагъвилер мад тахьурай, пандемия аватрай чалай. Квез кӀвалахар вири хъсан, шад кӀвалахар хьурай. Сагърай, гадаяр. Агалкьунар хьуй, квез мубарак хьуй. Чуьрар лагьай Шевкет. Молодец. Квез мубарак хьуй, юлдашар, алукьзавай цӀийи йис, агалкьунар авай йис хьуй, йисни акъатзава, начагъ жемир, куь багърияр хуьх, кӀвалахда квез агалкьунар хьуй, мубаракрай квез, сагърай. Сагърай. 20 лагьай йис яваш-яваш вичин тарихдиз хъфизва. Чаз къвезва цӀийи 2021 лагьай йис. За и цӀийи йис мубарак авун патал, тебрик авун патахъай ва гьелбетда йисан нетижаяр кьунин ва гьелбетда гьуьрметдин грамотаяр ва пишкешвилер гунин патахъай микрофондихъ теклифзава Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Чухсагъул. Гьакъикъат язва, рекье твазва чна чи райондин уьмуьрда четин йисарикай са йис, 2020 лагьай йис. Дугъриданни, гьар са цӀийи йис алукьдайла, гьар са хизанди, майишатди, инсанри чпи, карханайри, идарайри кьазвайди нетижаяр. Виликамаз чавай кьаз жедай нетижаяр чавайни санал квехъ галаз район патал санлай къачурла, агалкьунар авай йис хьанватӀани, амма и тӀугъвалди, чал гьалтнавай чӀехи завалди рикӀер къарсурдай, рикӀерик чӀуру гьиссер кутадай гьахьтин йис хьанва. Им гьакъикъат язва. Вучиз лагьайтӀа 30 касдив агакьна райондин агьалияр регьметдиз фенва. Аллагьди регьметрай абуруз виридаз. Гьелбетда, гьар са йис, гьар са югъ чун патал, чи инсанар патал, махлукьат патал важиблу я. Хийирдихъ шийирни галайди я, инсандин уьмуьр гьакӀ тешкилнавайди я Аллагьди. Чаз кӀанзава гележегдин йис, гележегдин йисар чи райондин агьалияр патал хъсанбур хьана. Чаз кӀанзава мублагьвилер, аваданлувилер, бахтар, берекатар артух хьана. Чаз кӀанзава ислягьвал хьана. Ислягьвал неинки чи халкьдин кьилел, гьакӀ ислягьвал хизанра, хъсан тӀебиат хьана кӀанзава кӀвалера. Чаз кӀанзава чи аялри агалкьунар къалурна, чпин алакьунар къалурна, хъсан тербия авай аялар тирди къалурна. Чаз кӀанзава гьар са хизанда мягькем, сагълам тӀебиат хьана. Гьам чи виридан, гьар са инсандин мурад-метлеб язва. ГьакӀ ятӀани, ихьтин четинвилер хьанватӀани, кьурай йисни хьанва, дигидай цин дерди-балаяр хьанва, хъвадай цин дерди-балаяр хьанва. Санлай къачурла, агалкьунар авазни физва йис. Иллаки образованидин сферада, здравоохраненидин ва маса чи вилик акъвазнавай месэлайрин патахъайни йис писди хьанвач. Чавай лугьуз жеда хьи, кьве школа эцигзава исятда, са школа ахканва. Гележегдин къведай йисуз мад са школа совхоз Герейхановдин кьвед лагьай отделениеда ва Даркӏушрал аялрин бахча эцигда, авай кӏвалахар давамар хъийида, Кьасумхуьрел цин кӏварар, исятда кӏвалахар тухузва, газдал таъмин жеда са шумуд хуьр, экверин вири цӏарар саки вири къведай йисалай гатӏунна дегишариз гатӏунда. Яни ихьтин алакьунар, агалкьунар ава. Къени хъсан хабар атанва, чи райондиз пуд автобус ганва чи школайриз. Адалай алава яз образованидикай рахайтӏа, кьуд муаллимдиз чи грантар ганва республикадин кьилин эмирдалди 100000 манат пул. Имани чи муаллимриз гузвай къимет язва. Ихьтин алакьунар, ихьтин агалкьунар райондихъ тӀимил туш. Гьелбетда, вири и кӀвалахар гьисаба кьуна райондиз пуд лагьай чка ганва дагъдин цӀинерив гвай муниципальный тешкилатрин. Им вири заз лугьуз кӀанзава хьи, куь кӀвалахдин нетижа я, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу райондин агьалияр, гьар са хизанди, гьар са касди, гьар са инсандин. Эгер ихьтин куьне мергьеметлувал, инсанвал, хушбахтвал къалур тавунвайтӀа, и мярекатарни кьилиз акъатдачир. Гьавиляй сагърай чи райондин гьар са хизан, гьар са кӀвал, гьар са бала, гьар са инсан. Къуй куь кӀвалера шадвилер хьуй. Къуй квез и ислягь къенин ихьтин рагъ алай югъ Аллагьди чаз ганватӀа, куь рикӀера ахьтин ислягьвилер, куь рикӀера ахьтин бахтар, берекатар хьурай. Квез Аллагьдин къуватар гурай, квез гьукуматдин такьатар гурай, куь хизанар, куь балаяр хуьн патал. Алукьзава 2021 лагьай йис, гьуьрметлу юлдашар, азиз тир райондин агьалияр, квез мубарак хьуй. Куьн Аллагьди хуьрай. Сагърай, чухсагъул. За плодотворную работу, достигнутые результаты в работе в 2020 году, наградить почётной грамотой муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмеджидова Эльдара Абдулмеджидовича, помощника главы муниципального района по вопросам противодействия коррупции. Ризаева Азима Мирзеаббасовича, солиста районного дворца культуры. В настоящее время он наш Дед Мороз. Ваши аплодисменты. За многолетний добросовестный труд и в связи с юбилеями наградить почётной грамотой муниципального района Сулейман-Стальский район Бабаеву Эльмиру Бенямидиновну, главного специалиста управления финансовой экономики администрации муниципального района. Махмудова Низамудина Абдулбариевича, журналиста муниципального телеканала «Касумкентское телевидение». За большой вклад в организацию и проведение профилактических мероприятий по борьбе с коронавирусной инфекцией на территории муниципального района наградить почётной грамотой Магомедова Джамидина Милановича, начальника ГБУ РД Сулейман-Стальского района, ветеринарное управление. За многолетний добросовестный труд, активное участие в общественной жизни района и в связи с 70-летием со дня рождения наградить почётной грамотой муниципального района Пирвелиева Курбанисмаила Алвердиевича, учителя Шыхкентской САШ. За многолетний добросовестный труд, личный вклад в развитие, сохранение и укрепление здоровья детей дошкольного возраста наградить почётной грамотой муниципального района Яралиеву Фазину Магомедовну, медицинскую сестру Юхаристальского детского сада. За плодотворную работу, достигнутую в результате работы в 2020 году, объявить благодарность главы муниципального района Сулейман-Стальский район Алиевой Марине Азизовне, главному специалисту общего отдела администрации муниципального района. Магомеду Мирзоевичу, начальнику правового отдела администрации муниципального района. Рамазановой Оксане Альбертовне, главному специалисту управления образования администрации муниципального района. Юзбекову Юзбеку Сулеймановичу, главному специалисту аппарата АТК в муниципальном районе Сулейман-Стальский район. Гьуьрметлу юлдашар, мад сеферда вирибуруз мубаракзава, нетижаяр ибуру виликамаз кьунвайди. Гьар са хиляй зегьмет чӀугуна, чухсагъул квез виридаз, мадни чӀехи агалкьунар хьуй, нетижаяр чна кӀан хъийида, за чидай гьалда вири отделра, структурайра гьакӀ лайихлу инсанар ава. Къуй квез шадвилер хьуй, сагърай. Гьуьрметлу дустар, чнани вири и къе гъалиб хьайи, чаз награждение хьанвай юлдашриз виридаз мубарак ийиз кӀанзава, рикӀин сидкьидай цӀийи йисан вилик им зурба хъсан, рикӀиз регьят жедай кӀвалах я. Чна исятда концерт давамарда. За сегьнедиз буюр лугьузва хьи чи ансамблдин солистка Маила Яхъяева.